Шупашкарта 25 ҫул хушши пӗр поликлиника та туман, ҫемье врачӗн офисӗсене хута янипех ҫырлахнӑ. Паян Шупашкарта 7 больница ӗҫлет. Тухтӑрсен йышӗ ӳснӗрен тата ҫӗнӗ йышши оборудовани вырнаҫтарнӑран поликлиникӑсенче вырӑн ҫитмест. Унсӑр пуҫне кивӗ ҫуртсенче лифтсем, пандуссем ҫукки йывӑрлӑх кӑларса тӑратать. Сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова каланӑ тӑрӑх, поликлиникӑсене ҫӗнетме вӑхӑт ҫитнӗ. Хӑшӗ-пӗрне урӑх вырӑна куҫарма сӗнет вӑл. Пӗрремӗш поликлиника хулан историллӗ вырӑнӗнче вырнаҫнӑ. 1930-мӗш ҫулта хута янӑскер 100 проценчӗпех вилнӗ. Ҫитменнине кунта пурӑнакансем те йышлах мар. Алла Самойлова больницӑна Мускав проспектне куҫарма сӗнет. Унсӑр пуҫне хулари тӗп урамра больница ҫукки те чӑрмав кӑларса тӑратать. Электроаппаратура завочӗн поликлиникине хупнӑ хыҫҫӑн тӗп хула больницине ҫӳрекенсен йышӗ палӑрмаллах ӳснӗ. Смена тӑршшӗпе нормӑпа 1200 ҫынна йышӑнмалла-тӑк, кунта икӗ хут ытларах. Алла Самойлова хула варринче больница кирлех тет. Тӗп поликлиникӑпа ача ҫуратмалли иккӗмӗш больница ҫывӑхӗнче тума сӗнет. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков ку ыйтӑва пӗлтӗр ҫӗкленине аса илтерчӗ. Кунта 10-12 хутлӑ икӗ ҫурт тата вӗсен шучӗпе бюджетран укҫа уйӑрмасӑр поликлиника тума палӑртнӑ. Михаил Игнатьев ыйтӑва лайӑх тӗпчеме, халӑхпа канашлама хушрӗ. Хула варринче ҫӳллӗ ҫуртсем ҫук. Ҫӗннисене хӑпартсан ыттисене хупласа хумӗҫ-и? Тата больница валли вырӑн ҫителӗклӗ пулӗ-и? Спорт шкулӗсемпе физкультура комплексӗсем тума тата юсама юлашки ҫулсенче 2 миллиард та 600 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Вӗсенчен пысӑк пайӗ республика бюджетӗнчен. Спорт министрӗ историре кун пекки халиччен пӗрре те пулманнине палӑртрӗ. Пурӗ 50 объект тума тата юсама пултарнӑ. Ҫавна май республикӑра куллен спортпа кӑсӑкланакансен йышӗ 6 ҫулта 10% ӳснӗ. Михаил Игнатьев пурлӑхпа туллин усӑ курмаллине, халӑха спорта явӑҫтармалли ҫӗнӗрен ҫӗнӗ мел шырамаллине палӑртрӗ. Калӑпӑр, сахал тупӑшлӑ ҫемьесенчи ачасене бюджет шучӗпе спорт керменӗсене ҫӳреме ирӗк парас ыйтӑва тишкерме хушрӗ.